Paj Xuv thawj zaug zoo nyob heev. Noj qab thiab nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg nej txhua leej txhua tus. Hmo no kuv kuj npaj tau ib zaj me dab neeg yuav rov qab coj los tham rau peb sawv daws tau koom kev lom zem ua ke thiab. Yog hais tias leej twg tsis nyiam hom no los yog haj no, no ces thov mus mloog dua lawm zaj. Ho yog hais tias leej twg nyiam haj no, no ces nkag los nrog kuv koom uas zaj me dab neeg ntawm no seb ho yuav mus zoo li cas thiab. Yog hais tias thaum nej nkag los lawm no ces ho thov pab nias nco ntsoov uas nias uas subscribe los yog kuv like kuv share ntawm kuv thiab na. Yog no ib tsoom phooj ywg sawv daws, kom txhob nkim peb lub sij hawm peb sawv daws mus mloog zaj me dab neeg ntawm no seb ho yuav mus zoo li cas. Nyob rau txheej puag thaum ub puag thaum ntawd lawm, tau muaj ib lub zos, lub zos ntawm no kuj yog lub zos uas Roob Tsua no, zos Roob Tsua no. Ces kuj muaj ib lub zos nyob ntawd, ces lub zos ntawm no kuj yog ib lub zos loj loj kawg nkaus li thiab. Tseem npaj npaj nauj tas zog na, tseem hnav khaub ncaws Hmoob xwb tsis zoo li peb txheej niam no lawm. Ces lub zos uas Roob Tsua ntawm no, ces tseem uas muaj cov zos ntau ntau ntawm no, muaj cov tsev ntawm no yog uas 108 neeg na. Nyob rau uas ntawm lub zos Roob Tsua ntawm no mas kuj yog peb haiv Hmoob los yog Nplog tab sis thiab, mas kuj yog uas nyob coob kawg nkaus li. Ces lub zos ntawm no tau muaj ib pab tub hluas ntawd nyiam nyiam mus tham hluas nkauj ncig zos ntawd tas li xwb. Ho muaj ib tug uas tub hluas ntawd, ces nws kuj yog uas lawv cov phooj ywg thiab, tab sis nws tsis kam mus tham hluas nkauj li na. Nws ntshai ntshai hluas nkauj tas zog li. Nws ntshai ntshai hluas nkauj li, ces nws yeej tsis kam mus tham hluas nkauj los yog mus ze hluas nkauj xwb, ces nws yeej tsis ntsia ntsej muag li, khoov rawv hauv av xwb. Txawm yog hais tias yuav mus sib tsoo los nws yeej tsis kam hu li na. Ho tej zaum mas nws pom hluas nkauj tuaj mas nws txawm rov qab, nws txawm cav khiav mus nkaum thiab, kom hluas nkauj mus dhau es nws mam li tawm los mus no xwb os. Mas tus tub hluas ntawm no kuj muaj lub npe xws li hais tias Pob Tsuas no xwb thiab, mas nws mas ntshai hluas nkauj heev li na. Ces nws cov phooj ywg ntawd lawv mus tham tham hluas nkauj tas zog, mus tham hluas nkauj ncig zej los yog ncig zos ntawd tas li. Ces lawv mus ces lawv yeej laib laib ua los yog laib laib aim kawg nkaus li thiab, vim tias lawv mus tham hluas nkauj ces lawv yeej muaj muaj peev xwm los yog uas muaj muaj tswv yim na, ces lawv yeej txawj txawj mus ntxias kawg nkaus li thiab. Ho ntawm Pob Tsuas no ces Pob Tsuas yog ib tug neeg ntshai ntshai hluas nkauj li heev heev li. Ces nws tsis kam mus tham hluas nkauj li, ces nws cov phooj ywg ntawd yaum yaum nws los nws tsis kam mus li na. Nws tsis kam mus uas tham hluas nkauj li, cov phooj ywg tuaj yaum yaum uas nws npaum li cas los nws yeej tsis kam mus li. Ntshai ntshai hluas nkauj tas zog xwb. Ntshai ntshai hluas nkauj tas zog xwb ces nws yeej tsis kam nrog nws cov phooj ywg pais li. Ces nws cov phooj ywg ntawd hais hais nws los nws tsis kam pais, ces lawv kuj cia li kav liam, lawv kuj pais lawv lawm xwb thiab. Lawv los kuj tsis yog tias muaj tsawg tsawg xwb thiab na, lawv kuj muaj uas ib pab phooj ywg ntawd ces lawv yeej muaj uas tsib rau leej ntawd. Ces thaum twg tias tej hmo yuav mus tham hluas nkauj no ces yeej sib yaum mus tham hluas nkauj. Ces thaum mus txog ntawm hluas nkauj lawm ces nyias uas nyias mus nyias, nyias mus tham nyias tus hluas nkauj xwb no. Ces Pob Tsuas no ces ntshai ntshai hluas nkauj lauj, ces twb uas tau ntau ntau xyoo kawg nkaus lawm. Ces thaum ntawd ces lawv twb muaj uas lawv tseem muaj hnub nyoog uas yog uas 12 los yog 13 14 xyoos ntawd xwb os. Ces lawv yeej mus tham hluas nkauj heev heev lawm, ho tshuav Pob Tsuas ces Pob Tsuas yog ib tug neeg ntshai ntshai hluas nkauj heev heev ces yeej tsis kam mus tham hluas nkauj li ntag. Tsis kam mus tham hluas nkauj li, ces mus ua teb ces mus ua teb xwb. Mus ua teb los txog tsev ces nyob hauv tsev xwb tsis tawm qhov twg li, tsuas yog ua hauj lwm uas ncig lub tsev ntawd xwb, tsis tawm mus qhov twg li. Thaum uas lawv ua neeb teb no ces uas niam thiab txiv hais nws mus uas hais neeg no ces nws yeej tsis kam li thiab. Nws mus hais cov uas cov ze ntawd xwb, nws tsis kam mus ntawm tej yim uas muaj hluas nkauj los yog muaj ntxhais ntawd li na. Ces nws mas ntshai hluas nkauj tshaj plaws li os. Ces nws cov phooj ywg ntawd los yaum tsis tau nws mus tham hluas nkauj li thiab. Ces kuj tau ntev xyoo uas lawv twb muaj hnub nyoog yog li uas 16 hais 18 xyoo ntawd lawm los Pob Tsuas mas yeej tsis paub dab tsi li, tsis kam mus tham hluas nkauj, ntshai ntshai li ib yam qub xwb thiab. Ho lawv ces lawv yaum yaum Pob Tsuas tas zog los Pob Tsuas tsis mus li lawm. Ces lawv kuj tsis tuaj yaum uas Pob Tsuas thiab lauj. Ces Pob Tsuas ces cia li ua ib niag neeg seem tsis tham hluas nkauj, ntshai ntshai poj niam kawg nkaus li. Ntshai ntshai poj niam li. Cov uas Pob Tsuas no mas kuj yog ib tug neeg uas zoo zoo nraug kawg nkaus li thiab. Qhov muag dub nciab, plaub muag ces dub nciab, yog ib tug neeg siab siab nqaij ces uas dawb paug xwb na. Yog ib tug neeg zoo zoo nraug kawg nkaus, plaub hau ces dub nciab xwb, tes taw tej los zoo zoo nkauj xwb. Tab sis Pob Tsuas ntshai ntshai hluas nkauj, ces Pob Tsuas yeej tsis kam mus tham li. Ho Pob Tsuas cov phooj ywg no ces kuj muaj tej tug zoo nraug thiab, tab sis lawv yeej tsis zoo nraug npaum Pob Tsuas li. Ces tej thaum lawv mus ua si tej, Pob Tsuas nrog lawv mus ua si tej, ces pom hluas nkauj xwb ces Pob Tsuas ces ntshai ntshai li. Tab sis hluas nkauj tuaj pom lawm ces hluas nkauj yeej nyiam nyiam uas Pob Tsuas heev li na. Yeej tsis nyiam lawv li, nyiam nyiam Pob Tsuas vim tias Pob Tsuas yog ib tug neeg uas zoo zoo nraug li. Ces cov ntxhais ntawd ces leej twg tuaj pom tsis hais tus twg li lauj, tuaj pom Pob Tsuas xwb ces tus ntawd ces siab qaug lais rau Pob Tsuas xwb. Pob Tsuas no los kuj yog ib tug neeg uas hais lus zoo zoo xwb, tham lus zoo zoo xwb. Nws tsis hais dag li, tsis dag ib yam nws cov phooj ywg rau ub rau no li. Thiab nws yog ib tug neeg txiv txiv txiaj xwb, nyob hauv tsev xwb vim tias ntshai ntshai poj niam los yog ntshai ntshai hluas nkauj ntawd, ces nyob hauv tsev xwb ces tsis mus qhov twg li os. Ces thaum uas lawv mus ua si los txog tsev ces cia li los txog tsev ces nyob tsev xwb no ces yeej tsis kam nrog lawv mus tsaus ntuj ntawd ces yeej tsis kam nrog lawv mus tham hluas nkauj puag pem tej qaum zos los yog qab zog li no. Ces nws yog ib tug neeg uas ntshai hluas nkauj tshaj plaws li. Du lug ntawm uas lawv pab uas tub hluas ntawm no ces nws yog ib tug uas neeg uas ntshai hluas nkauj tshaj plaws li. Ces kuj tau ntev ntev lawm thiab, nws twb muaj yog uas 17 xyoo hais 18 xyoo uas tab tom tawv tawv tas zog uas puv nkaus xwb na, puv nkaus xwb. Ces nws los uas ntshai ntshai hluas nkauj thiab ces nws cov phooj ywg ces lawv kuj muaj hnub nyoog ib yam nws thiab, 17 nce mus txog 19 ntawd lawm thiab lawv cov phooj ywg ntawd na. Ces nws ces uas nyob nyob hauv tsev xwb ces nyob nyob muaj ib hnub ntawd ces Pob Tsuas thiaj li tau mus pem teb no na. Ces mus pem teb los ntsib ib pab hluas nkauj, ces lawv nyiam nyiam Pob Tsuas heev tab sis Pob Tsuas ntshai ntshai lawv kawg nkaus li. Ntshai ntshai lawv kawg nkaus li ces zam kev deb deb xwb. Pob Tsuas ntshai ntshai tas zog li ces lawv los txog ntawd lawv hu ces teb los ntawd xwb, yeej tsis kam hais lus rau lawv li. Teb tib tug yau yau, lawv hais tias, uas tus nus, koj mus pem teb los los yog koj mus dab tsi los no ces Pob Tsuas, kuv los, kuv mus pem teb los mas no xwb. Ces Pob Tsuas yeej tsis hais lus nrov li, hais lus ntxhi xwb ces lawv yeej tsis tshua hnov khav. Ces lawv txav ze zog Pob Tsuas lawm tias dab tsi no no ces Pob Tsuas thauj kiag qab lawm thiab. No mas yog ib tug uas hluas nkauj tshaj plaws li. Ces lawv tias, niag no es zoo li no xwb, hais lus yau li yau xwb, peb tsis hnov li, pais peb mus peb os no ces lawv mus pem teb lawm xwb. Ces Pob Tsuas los lawm xwb, ces ceev los lawm xwb, ces ceev los puag nram tsev no lawm xwb. Ces Pob Tsuas kuj yog ib tug neeg uas zoo li no xwb, tab sis mas tsuas yog Pob Tsuas tsis muaj peev xwm xwb. Tsis muaj peev xwm xwb, ntshai ntshai thiab ntshai ntshai hluas nkauj es tsis muaj peev xwm xwb. Xyov thaum thawj ntawd es xyov yuav mus ua li cas li. Tub uas Pob Tsuas yeej tsis paub tej no li os. Ces nyob nyob muaj ib hnub ntawd Pob Tsuas kuj uas tau mus txiav taws ntawd na. Tau mus txiav taws ntawd, ces thaum Pob Tsuas txiav txiav taws, thaum Pob Tsuas mus txog, Pob Tsuas ntawd mus txog tom hav taws ntawd na, ces Pob Tsuas mus txog tom hav taws tod ces Pob Tsuas kuj mus txiav txiav taws. Ces muaj ib pab hluas nkauj ntawd, Pob Tsuas ntawd kuj txiav uas taws nram qab ke xwb thiab. Ces ib pab hluas nkauj ntawd lawv kuj tau los, los ntawd ces lawv kuj hu Pob Tsuas tias, tus nus, koj ua dab tsi nram koj? No ces Pob Tsuas ntshai ntshai tsis kam teb lawv li thiab ces lawv cia li sib tw los dhau tag lawm xwb. Ces Pob Tsuas lawv kuj tau txiav taws ntau ntau kawg nkaus thiab, tab sis thawj thawj hnub uas Pob Tsuas mus txiav taws xwb os. Ces thaum Pob Tsuas txiav taws ntawd tag ces tsaus ntuj ces Pob Tsuas kuj rov qab los tsev lawm. Ces tag kis los kuj rov qab pais txiav txiav ib hnub taws xwb thiab. Txiav txiav ib hnub taws los cov hluas nkauj ntawd mus pem teb los, ces rov qab los hu Pob Tsuas los Pob Tsuas tsis teb li. Ces lawv kuj cia li los mus dhau tag lawm thiab. Ces txog hnub thib peb ntawd, kuj uas Pob Tsuas kuj rov qab tau mus txiav taws ntawd xwb thiab. Ces thaum Pob Tsuas mus txiav taws ntawd, ces pab hluas nkauj ntawd los kuj uas muaj ib tug zoo zoo nkauj kawg nkaus thiab, nws nyiam nyiam Pob Tsuas heev li. Ces lawv uas mus pem teb pem, ces lawv los no na, ces lawv rov qab los no ces tus uas ntawd nws kuj ua txuj, nws yuav los uas nram Pob Tsuas no, ces nws kuj ua txuj tias, nej mus ua ntej uas kuv mus de qho zaub npuas tso kuv mam li lawv qab los no. Ces cov phooj ywg ntawd lawv kuj sib tw los lawm. Thaum lawv tuaj ntawd mas Pob Tsuas yeej sawv ntxov ntxov tuaj txiav taws ntawd lawm os. Ces lawv kuj cia li los tag ces nws kuj cia li los nram, ncaj qha los nram Pob Tsuas. Ces los nram Pob Tsuas ces Pob Tsuas ntshai ntshai nws li thiab. Ces nws kuj ua txuj nrog Pob Tsuas txiav txiav taws los yog hais tias hais lus zoo zoo rau Pob Tsuas, txav ze zog ze zog ze zog Pob Tsuas ntawd xwb. Ces Pob Tsuas mas ntshai ntshai nws heev li thiab. Ces nws cia li los ze ze ntawm Pob Tsuas ntawd, ces kuj muaj ib yav niag uas cav ntoo ntawd thiab, muaj ib yav niag uas cav ntoo ntawd thiab, ces Pob Tsuas cia li uas los teem kiag uas cia li txav txav los teem kiag rau yav niag uas, yav niag cav ntoo loj loj ntawd. Ces niag hluas nkauj ntawd cia li mos kiag Pob Tsuas tuaj los hauv qab, muab Pob Tsuas hle khaub ncaws tsuag tsuag tab sis nws los, Pob Tsuas los nti tsis taus li thiab, vim tias nws zaum rawv ntawd uas Pob Tsuas pob tais ntawd xwb. Ces Pob Tsuas tau tuaj hauv qab lawm ces Pob Tsuas los kuj nti tsis taus li lawm thiab. Ces nws hle tsuag tsuag nws cov thiab, hle tsuag tsuag nws cov khaub ncaws pov pawg lug ntawd xwb thiab. Ces nws cia li caij hlo Pob Tsuas ntawd ces Pob Tsuas ces nws cia li tua nkaus Pob Tsuas uas niag qau ntawd tsij kiag rau nws lub qhov pim ntawd ces teb ua nws, nws ua nthawv ob peb teb ua nws Pob Tsuas mas qw nrov li nrov, qw nrov li nrov teb ua nws phem txawm txua Pob Tsuas mas xoom ceeb li ceev thiab xoom hnyav li hnyav pog hauv tuaj xwb. Teb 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 ua nws niag pog mas tshuav ya xwb na. Ces thaum uas nkawd sib ua los yog sib aim ntawd tag lawm ces uas Pob Tsuas nkawd uas niag pog ntawd cia li uas tau hnav khaub ncaws tsuag tsuag ces cia li los tsev lawm. Los tsev lawm Pob Tsuas ces cia li uas hnav khaub ncaws tsuag tsuag ces txiav taws ob peb teg ntawd, ces cia li txiav ib tug taws kwv los tsev lawm xwb. Ces hnub thib plaub ntawd thiab, ces Pob Tsuas rov qab mus txiav taws, ces nws rov qab mus pem teb los txog ces rov qab ua li ntawd xwb thiab. Rov qab los txog ntawm qhov Pob Tsuas txiav taws ntawd, ces rov qab los nrog Pob Tsuas nyob. Nyob nyob ib pliag ces Pob Tsuas ho uas txawj tham zog lawm. Pob Tsuas txawj tham zog lawm ces nws nyob nyob ib pliag ces xyov Pob Tsuas cia li tham tham nws ib pliag xwb, ces nkawd cia li mus rau uas tom hav zoov lawm xwb thiab. Ces thaum nkawd mus txog tod ces Pob Tsuas mam li maj mam hle nws lub tsho, maj mam hle nws lub tsho, maj mam hle nws daim tiab, ho nws maj mam hle uas Pob Tsuas lub uas tsho ntawd thiab maj mam hle Pob Tsuas lub ris. Ces thaum nkawd hle ob tug liab liab qab tod xwb lauj, ob tug liab liab qab tod xwb, ces Pob Tsuas tsaws hlo teb hauv mas zaum thib ob los zoo nyob npaum thiab. Zaum uas thib ob ntawd na ces Pob Tsuas maj mam maj mam maj mam, ces ceev zus ceev zus ceev zus ceev zus ntawd ntag. Ceev zus ceev zus ntawd ces thaum uas nws Pob Tsuas ua ua ib pliag ntawd xwb, paj mas yog muaj ib ha ob xuab moos, ib ha ob nas this ntawd xwb na. Vim tias tub hluas uas 18-19 xyoo xwb ces tab tom uas muaj phev puv puv los yog tab tom tawv tawv tag zog ntawd ntag, tab tom uas nyiam nyiam ua paum ntawd ntag. Ces niag pog los yeej maj mam ntsaj a a a no tod thiab, ho Pob Tsuas los maj mam xoom ua ceev ceev ces niag pog ces yeej ntsub ntsub tod li no. Thaum uas nkawd mus sib ua tod ces kuj tseem ntxov ntxov kawg nkaus xwb thiab, kuj tseem uas yog uas 2 moos ham 3 moos ntawd xwb thiab na. Ces Pob Tsuas kuj tseem txiav txiav taws ces cia li los ntawd ces nkawd cia li mus sib ua, cia li mus ua liab qab tod li lawm xwb thiab. Ces Pob Tsuas ces maj mam ua, tsis tau ua dua nyuam qhuav ua zaum ob zaum ntawd xwb. Ces Pob Tsuas maj mam ua ces thaum uas phev yuav los ntawd mas Pob Tsuas mas sib zog tiag tiag, nws teb teb mas yeej hnov nrov nploj diav npib nploj npib nploj tod mas niag pog mas ob txhais ko taw mas xyab mas uas nruj nreem xwb, niag pog mas ntsub tsheej zaj tsheej zaj los Pob Tsuas tseem sib li sib zog mas vim tias phev los ces zoo zoo nyob tag zog. Ces uas thaum nkawd sib ua tod tag ces cia li rov qab los, Pob Tsuas cia li rov qab los txiav taws tuj tawm tuj tawm ntawd luag luag rau uas Pob Tsuas tus hluas nkauj ntawd lawm xwb thiab. Thaum ntawd mas tsis yog, tab sis tsam no ces Pob Tsuas tus hluas nkauj lawm xwb, vim tias Pob Tsuas tau, uas nws tau muab Pob Tsuas tes ntawv thawb zaug lawm na. Nws los uas kuj tsis yog ib tug neeg uas tsis tau mag lawm tes ntawv mas, nws mas kuj uas mag Pob Tsuas tes ntawv thawb thawb zaug xwb thiab os. Ces thaum uas nkawd Pob Tsuas los txiav taws ntawd ces nws yeej luag luag rau Pob Tsuas, ces Pob Tsuas hais hais lus rau nws txiav taws tuj tawm ntawd xwb. Ces nyuam qhuav tub hluas ntawd xwb ces tib pliag ntshis xwb tsam sis rov qab tsa nqug lawm thiab. Ces rov qab mus nrog kiag niag pog zaum ntawd ces tsam sis khwb kiag lawm, khwb kiag uas Pob Tsuas tus hluas nkauj ntawd tuaj hauv qab loo rov qab yaws loo, thwm loo tib rab mas pav npawv npaum qub li xwb thiab. Rov qab tsij loo teg hauv xwb thiab mas niag pog ko taw mas xyab mas nruj nreem xwb yeej tsis caws li, pog mas teg ntsub tsheej zaj xwb thiab lauj. Ntsub tsheej zaj xwb thiab mas zoo nyob li zoo nyob xwb, zaum ntawd mas yog zaum thib peb kiag ntawm nkawd ntawd lawm os. Mas thaum uas nkawd ua ntawd tag nrho ces ib chim tsaus ntuj ntawd ces nkawd kuj cia li los nram zos lawm. Ces thaum uas nkawd los txog nram zos no ces Pob Tsuas ces kuj cia li yog ib tug neeg uas muaj muaj peev xwm mus tham hluas nkauj tej ntawd ces Pob Tsuas yeej tsis ntshai li lawm na. Pob Tsuas yeej tsis ntshai hluas nkauj tej li lawm, yuav mus phooj ywg zaum yaum ces pais lawm xwb. No ces Pob Tsuas kuj yog ib tug neeg uas cia li nyiam nyiam tham hluas nkauj li lawm thiab. Yog no ib tsoom phooj ywg sawv daws, zaj me dab neeg ntawm no los kuv kuj muab tham coj los xaus li no xwb thiab. Yog tias muaj lwm zaj no kuv mam li rov qab coj los tham rau peb sawv daws tau koom kev lom zem ua ke thiab. Yog tias thaum nej uas tau mloog tag no ces ho pab kos uas subscribe ntawd rau kuv thiab. Yog ua tsaug.